erum við að fara í gallerí Lafayette og við löpum bara niður eina götu og fórum í lestarsöðu sem heitir Katrín, sem þetta segir þetta Malle Herbert. Og nú erum við að taka lest og við tökum eina lest og þetta 6 stopp og þá erum við komin og þurfum bara að lappa pínlítið Assez souvent. Qu'est votre magasin préféré ici? Mon magasin préféré ici? Très bonne question. Louis Vuitton. Oui. Yes. qu'est-ce que vous aimez le plus en Paris? À Paris, ce que j'aime le plus. L'architecture. Merci.